La Kit Kat, ese delicioso chocolate que todos amamos, tiene un proceso de fabricación fascinante. Primero, se mezcla el cacao con azúcar y leche en polvo para crear una rica pasta de chocolate. Luego, esta mezcla se calienta y se refina para obtener una textura suave. Mientras tanto, se producen las obleas crujientes, que son la base de la Kit Kat. Se elaboran a partir de harina de trigo, azúcar y un toque de aceite vegetal, que se hornean hasta que quedan doradas y crujientes. Una vez que tenemos el chocolate y las obleas, se ensamblan en capas. Se vierte una capa de chocolate sobre las obleas, se añaden más capas y se cubren nuevamente con chocolate. Este proceso se repite hasta alcanzar el grosor perfecto. Finalmente, se enfrían y se cortan en las famosas barritas. Cada Kit Kat se envuelve cuidadosamente para mantener su frescura. Y así, de un proceso industrial meticuloso, obtenemos ese delicioso sabor que nos hace disfrutar cada bocado.